Bir zamanlar hükmü dört bir yana ulaşmış, zenginliği dilden dile anlatılan kudretli bir padişah vardı. Öyle ki sarayları altınla süslü, hazineleri saymakla bitmez, emrindeki insanlar ise bir dediğini iki etmeyecek kadar sadıktı. Fakat bütün bu ihtişama ve güce rağmen padişahın gönlünde derin bir boşluk vardı ve bu boşluk ne zenginlikle ne de şan şöhretle doluyordu. Günler geçtikçe bu huzursuzluk daha da artıyor, padişah ne kurulan sofralardan tat alabiliyor ne de sarayda düzenlenen eğlencelerden en ufak bir keyif duyabiliyordu. Saray halkı onun bu halini gördükçe üzülüyor, vezirler türlü çareler arıyor fakat hiçbir şey padişahın içindeki bu karanlığı dağıtamıyordu. Üstelik padişahın evlenememiş olması da bu sıkıntıyı daha da derinleştiriyordu. Ülkenin en güzel, en zarif, en soylu kadınları huzuruna çıkarılıyor, her biri ayrı meziyetleriyle onu etkilemeye çalışıyordu. Fakat padişah hiçbirinde aradığı hissi bulamıyor. Gönlü bir türlü karar kılamıyordu. Nihayet bir gün içindeki sıkıntıya daha fazla dayanamayarak vezirini huzuruna çağırdı ve yorgun bir ses tonuyla kendisine bir at hazırlanmasını, yanına da birkaç gün yetecek kadar azık verilmesini emretti. Vezir, padişahın bu ani kararı karşısında hem şaşırmış hem de endişelenmişti. Bu yüzden çekinerek nereye gideceğini sorduğunda, padişah derin bir iç çekerek yalnız kalmak istediğini, bir süreliğine kendisiyle baş başa kalmadan bu sıkıntıdan kurtulamayacağını söyledi. Vezirin itiraz edecek hali yoktu. Gerekli hazırlıkları derhal yaptırdı ve padişahı yolcu etti. Böylece padişah nereye gittiğini dahi tam olarak bilmeden yalnızlığın peşine düşerek yollara koyuldu. Günler boyunca dağları, vadileri, ormanları aşarak dolaştı. Bazen sessizliğin içinde kayboldu. Bazen kendi düşüncelerinin ağırlığıyla durup dinlendi. Ta ki yolculuğunun 4. gününde ıssız bir dağ yamacında karşılaştığı garip manzaraya kadar. Orada yaşlı, yüzü nurla dolu bir adam, bir hayvan derisinin üzerine bir şeyler yazmakla meşguldü. Padişah yaklaştığında yaşlı adam telaşla yazdıklarını gizlemeye çalıştı ve bu hareket padişahın dikkatini çekti. Padişah atının üzerinde durarak sert bir sesle ne yazdığını sorduğunda yaşlı adam beklenmedik bir cesaretle onu tanımadan bunun kendisini ilgilendirmediğini söyledi. Bu cevap karşısında öfkelenen padişah kim olduğunu açıklayarak tekrar sordu. Fakat yaşlı adam yine aynı sakinlikle bunun bir sır olduğunu ve söyleyemeyeceğini belirtti. Öfkesine hakim olamayan padişah atından indi, kılıcını çekerek yaşlı adamın üzerine yürüdü ve onu ölümle tehdit etti. Bunun üzerine yaşlı adam derin bir çaresizlik içinde aslında kaderleri yazmakla görevlendirildiğini fakat birinin kaderini açıklaması halinde hayatını kaybedeceğini söyledi. Bu sözler padişahın merakını daha da artırdı. Öfkesinin yerini inat aldı ve kendi kaderini öğrenmek istediğini söyleyerek yaşlı adamı zorladı. Uzun süre direnen yaşlı adam sonunda pes etti, yazdığı deri parçaları arasından padişaha ait olanı buldu ve titrek bir sesle okumaya başladı. Okuduğu şey padişahın beklediğinin çok ötesindeydi. Kaderinde uzak bir obada yaşayan bir çobanın henüz 40 günlük olan kızıyla evlenmek yazılıydı. Bu sözleri duyan padişah hem öfkeye kapıldı hem de alay edildiğini düşündü. Böyle bir kaderi asla kabul etmeyeceğini söyleyerek hiddetle bağırdı ve kaderin önüne geçebileceğini kanıtlamak istercesine o bebeği bulup öldürmeye karar verdi. Atına atladığı gibi tarif edilen obaya doğru yola çıktı, çadırı buldu ve içeri girdiğinde beşikte yalnız başına uyuyan bir bebekle karşılaştı. Hiç düşünmeden bıçağını çıkararak bebeği öldürmeye kalkıştı ve ardından hızla oradan uzaklaştı. Ancak kaderin hükmü bambaşkaydı. Bebek ölmedi. Annesi döndüğünde feryat figan yardım istedi.
Köylüler toplandı ve ilkel yöntemlerle yarayı sararak çocuğu hayatta tutmayı başardılar. Yıllar geçip zaman padişahı da yaşlandırdığında hala evlenmemiş olan padişah bir gün dere kenarında dolaşırken genç bir kız gördü. Kızın güzelliği karşısında adeta büyülenmişti ve o an kalbinde daha önce hiç hissetmediği bir yakınlık doğdu. Hiç tereddüt etmeden kızın yanına gidip onunla evlenmek istediğini söyledi. Kız ise boyun eğdi ve bu evliliği kabul etti. Kısa sürede hazırlıklar yapıldı, düğünler kuruldu ve padişah sonunda evlendi. Ancak gerdek gecesinde eşine sarıldığı sırada genç kadının göğsünden karnına kadar uzanan derin bir yara izi olduğunu fark etti. Merakla sorduğunda genç kadın bu izlerin bebekken bir zalim tarafından öldürülmek istenmesinin sonucu olduğunu, fakat Allah'ın kendisini koruduğunu anlattı. Bu sözleri duyan padişahın dünyası başına yıkıldı. Yıllar önce yaptığı o korkunç hatayı hatırladı ve kaderden kaçmaya çalışırken aslında ona doğru yürüdüğünü anladı. Hemen yatağından kalktı, seccadesini serdi ve gözyaşları içinde secdeye kapanarak Rabbine yalvardı. Ey Rabbim! Senin yazdığın kaderden kaçabileceğimi sandım. Ne büyük gafletmiş. Beni affet. O gece sabaha kadar dua etti ve nihayet anladı ki insan ne kadar kaçarsa kaçsın, kader bir gün mutlaka gelip onu bulur.